Ƀing jang Ơi Adai adôr tơlơi phrâo hiam. Amăng yơ Noel, mlam arăng kiăng kơ Khua Yang. Anŭn mlam Khua Yang rai dua pơ tơlơi abih bang mơnuih soh. Amăng yơ, amăng yơ, amăng yơ Khua Yang hăng hmâo pap kơ abih bang lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Amăng yơ Noel, Ană Ơi Adai trŭn hrơi anai pơ Betlehem, amăng war rơmô ñu đĭ. Amăng yơ Noel, Ană Ơi Adai trŭn hrơi anai, amăng yơ ñu lui plơi hiam hăng hmâo trŭn ƀơi lŏn tơnah. Amăng yơ, amăng yơ, amăng yơ Khua Yang hăng hmâo pap kơ abih bang lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Anai jing anŏ anih sang Ơi Adai ƀing ta gơ̆t trong xe hrŏm hơbĭt rĭm wơ̆t rơjuh. Truh kơ anai, ƀô̆ pơta amăng tha sang yang, amăng plơi Lŏm Thŭng ƀing ta anai. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai, bơni kơ ñu prŏng sang Ơi Adai, kâo jing ơi Sur wơ̆t anai. Kâo ơi Sur wơ̆t, hlŏm dih yua mă Prem. Samơ̆ ră anai anŭn ơi Sur wơ̆t. Ră anai bơni Ơi Adai mơ̆n, ăt djru mă sang Ơi Adai ta, plơi Lŏm Thŭng ta. Djŏ hrơi 25. Hrơi anai biă mă hrơi rơma, samơ̆ hrơi ñu 25. Thŭn 2020. Pô dih anŭn ăt mơak hrup kar anai mơ̆n. Hlŏm dih tôm, tơ̆ anŭn, ƀing djru đaŏ, tơ̆ sang Ơi Adai, rơnŭk rơnua. Samơ̆ ră anai ăt kar kaĭ mơ̆n. Hmâo mlam anai, hmâo dah rup Yêsu, hmâo sang anai mơak laih. Xuân khâu anai anŭn, iâu tui mlam anai. Rup nim, iâu kơnol, či dah ƀuh dah rup Yêsu. Tơl yơh, ăt mă tơ̆ mă tơ̆ mơ̆n. Truh hrơi anai, jing hmâo pơkram nŏng nŏng wă. Hmâo yŏng adơi djru đaŏ. Hrŏm hơbĭt, nŏp, tôm, hlŭm. Samơ̆ guah anai mơ̆n, hmâo tơlơi jơnum. Hmâo sang Ơi Adai prŏng anai anŭn. Păn boh plơi. Samơ̆ mơ̆ng kơri anai anŭn, 11 boh plơi. Klâo boh plơi anŭn anai. Gah sa trang dih anŭn, kol plơi Hut, plơi Dê, sa. Hrơi anai dơ̆ng, ƀing ta ƀơ̆ng huă, ƀing ta rơnŭk rơnua. Djŏ mơ̆ng jơlah glaĭ laih. Mơ̆ng anai jing nao pơ 3 mông, samơ̆ krah wơ̆t. Bơni Ơi Adai mơ̆n, hiăp kơ hmâo lu ôh. Bơni Ơi Adai djru ƀing gih. Dŏ pơ tač rơngiao dih. Hăng tơlơi đaŏ ƀing gih, hăng mơi. Jing pơgop hrŏm hơbĭt, tơlơi iâu laĭ, djru nao rai tơdruă. Tơlơi hơdip gah bơngăt mơyang Ơi Adai. Anŭn yơh, ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, čar rơmang, tơlơi hơdip ƀing ta, tơlơi đaŏ, hơdip amăng gah bơngăt Ơi Adai, djru laih, ană mơnuih ƀing ta, khŏm hmâo tơlơi hơdip, hơdip, khŏm hmâo anŭn ta dŏ čar rơmang hăng Yêsu, jing pô, ta tuan, tơlơi mơyang, anŭn ƀing ta đaŏ kơ ñu. Hmâo tơlơi pơklaih, kơ tơlơi soh, hơdip gah bơngăt anŭn jing yua kơ abih bang. Bơni Ơi Adai kơ ñu pơhiăp kơ anŭn laih. Bơni Ơi Adai, bơni kơ sang Ơi Adai. Khua Yang Yêsu, tơlơi soh. Tui anŭn yua kơ tơlơi khăp tơlơi yua. Đaŏ rai. Tui anŭn tơlơi đaŏ sang Ơi Adai. Sang Ơi Adai plơi Lŏm Thŭng. Mơ̆ng tơlơi kram lŏm thŭng mơ̆n. Kiăng iâu ƀing ayŏng adơi. Ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing đaŏ, ƀing hơdip amăng sang Ơi Adai gơmơi. Gơmơi ƀuh tơlơi hơ̆k mơak, gơmơi jum. Ƀing ană plơi pla, ƀing ayŏng adơi. Gơmơi ƀuh ƀing ta hơdip. Bơni kơ ƀing gih mơ̆n. Dŏ pơčah tuai. Brơi ƀing gih mơ̆n, mơ̆n. Djru kơ ƀing gih mơ̆ng sang Ơi Adai, pơ anai, tơlơi ngă, dơ̆ng tơlơi Noel anai, mơ̆n ƀuh tơlơi, mơ̆n thâo pơblang tơlơi ƀing gih khăp ƀing gih. bơni kơ gih hăng Ơi Adai đôč. Hăng Ơi Adai gih. Dŏ pơjao tơlơi, nua, kơ gih, djăp mă tơlơi đaŏ, yua laĭ Ơi Adai lu mơ̆n, kiăng ta pơjao tơlơi, mơ̆n kiăng ta djăp mă tơlơi sang Ơi Adai, prŏng pơyar tui, ƀu tui mă tơlơi đaŏ, prŏng tui. Bơni Ơi Adai, bơni kơ kơnong ayŏng adơi, ơi yă mơrô tăm tui. Ră anai anăm bĭt kơ Yang Krist, kơ anai jing tơlơi prŏng brơi kơ ƀing tŏng Việt Nam. Anai jing ƀuh rup sang Ơi Adai, kiăng kơ pơgop tơlơi pơhiăp, pơjing ƀing kơ ƀing gih. Kơ čar tuai, tơlơi mă bruă, tơlơi mơnă, tơlơi mă bruă Ơi Adai, kiăng kơ pơjing ƀing. Ƀing sang Ơi Adai mơ̆n, ƀing gih, ƀing gih mơ̆n, gop Việt Nam, kiăng kơ djru rơbit, djru đaŏ. Dưi pơjing glaĭ tơlơi mơ̆ng huă. Tui hăng sang Ơi Adai bruă jao brơi kơ ƀing ƀăng ayŏng adơi pơ anai, kiăng kơ tơlơi mơnơ̆ng dưi djru rơbit, yua kơ mă prŏng, mă tơlơi mơnă. Kiăng kơ Việt Nam anŭn jing rup sang Ơi Adai mơ̆n, hmâo tơlơi pơjing kơ djru đaŏ kơ ta djru rup hal biă mă. Rai pơ sang yang tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Rai pơ sang yang kiăng kơ hmâo pran jua hrup hal bit, tơlơi pơgop, ƀing gih mơ̆n, djru rơbit, tơlơi prŏng prin biă mă, Việt Nam, kiăng kơ dưi pơhiăp glaĭ, čih glaĭ kơ ƀing gih, pha brơi kơ gơmơi, gơmơi ƀu pha brơi tơlơi hơget ôh, ƀing gih, hăng tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui, anŭn jing tơlơi đaŏ ƀing ta đôč, ayŏng adơi gah ƀing ta anai jing tơlơi đaŏ ƀing ta pŭk nao rai, tơlơi hiăp bit, tơblang tơlơi jing lu anŭn, jing ƀing gih mơ̆n ƀing gih, sang Ơi Adai, ƀing gih mơ̆n ƀing gih, gop Việt Nam, kiăng kơ pha glaĭ kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta, ƀing pơ̆ng kơ bit mơ̆ng hrơi dua pluh rơma mơ̆ng hrơi anai. Nao kâo bơni kơ Ơi Adai, kâo bơni ƀing gih mơ̆n. Hlăk kơ ƀing ih dŏ pơ anai anai kâo hơ̆k mơak dŏ mă bruă jing, mă bruă kơ Ơi Adai jing khua lă ai. Truh ră anai hrup lă sang Ơi Adai ñu pŭ đĭ pơala tui bruă kơ ñu jing bruă sang Ơi Adai. Ih thâo anai. Kâo bơni Ơi Adai, kâo bơni ƀing ih. Prŏng biă mă. Samơ̆ ƀing ih djru rai gơnam, pha rai kơ sang Ơi Adai gơmơi. Gơmơi bơni biă mă kơ ƀing ih, yua kơ hơdơr kơ hrơi anai. Kâo bơni mă lagi ôh, kâo bơni Ơi Adai, bơni. Kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ƀing gih mơ̆n. Yua kơ hrơi anai, yua hrơi anai. Bơni kơ ƀing gih mơ̆n. Hơdơr kơ ƀing gơmơi, ăt gơmơi ƀing gơmơi, hơdơr kơ ƀing gih mơ̆n. Kâo jing anăn kâo lĕ, čăt thâo mơ̆n, lĕ jing yua Ama Yu. Samơ̆ anai lĕ yua anai lĕ Jek. Anŭn, yua čô, mơ̆ čô. Bơni kơ ƀing gih mơ̆n yơh. Yua anai lĕ, tơlơi hơ̆k mơak hrơi anai, ăt kơ ană mon, ană čô, rơbit, tơlơi hơ̆k mơak, rơnŭk rơnua, kơ ană lĕ yua mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist mơ̆n. Ñu brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gih, wơ̆t mơ̆ng kơ mơ̆n, ƀing ta hơdơr glaĭ anai kơ ƀing gih, yua lĕ ñu kơ gih mơ̆n, tơlơi bơni hơơč, yua mơ̆ng kơ brơi hiăp, kâo bơni. Blung hlâo hiăp, kâo bơni Ơi Adai lu hloh, wai lăng kơ abih bang ană mơnuih ta amăng lŏn tơnah anai. Mrô sa, Ơi Adai wai lăng kơ ƀing gih. Dŏ čar ta čar rơngiao. Ơi Adai djru dơ̆ng ƀing gih mă bruă hiam drơi jăn wơ̆t sang anŏ ƀing gih. Ơi Adai dŏ wai lăng, pô lăng. Ƀing gih tơlơi khăp prŏng prin, kâo ƀing hiăp ƀing yă, yua kơ lu wơ̆t sang Ơi Adai ta hiăp laih. Ƀing gih djru hơdơr glaĭ ană bă Ơi Adai pơ sang Ơi Adai mơ̆ng thŭng ta. Samơ̆ kâo hiăp anai, hiăp pơthâo glaĭ kơ anăn, hlăk gơmơi mă bruă rơbit. Čang jai anai. Mơ̆ng gah rin lĕ. Kâo ƀu laĭ kơ ama, ƀu laĭ ơi yơh. Mơ̆ng gah Atam anai lĕ. Anăn ñu Yôn. Tui tŏ anŭn anăn ñu lĕ Ông. Wa Klê. Jơ̆ng met ƀat ñu anai. Anai anăn Čuil. Anai anăn Ƀôn. Jơ̆ng lĕ Ma Phiuñ anai. Ană ai ñu jih tơblih ah yua kơ lĕ nim ñu ta čơđai đôč. Kâo ƀing gih thâo laih. Kâo bơni biă mă kơ Ơi Adai wai lăng ƀing gih. Thâo hơdơr tơña pran jua ƀing gih khăp kơ ană plei pla ƀing ta. Ră anai kâo bơni Ơi Adai mơ̆n djru ană plei pla ƀing ta ră anai dŏ sa pran jua sa tơlơi pơgop. Hrŏm hơbĭt hrup ƀing gih khăp gơmơi, gơmơi ƀu thâo blang ah, prŏng prin mă. Gơmơi sang Ơi Adai mơ̆ng thŭng ta ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh kiăng djru glaĭ gih. Kơnơ̆ng kơ bưp hiăp đôč, tơdah gơmơi kiăng bưp glaĭ ƀing gih hrup anai. Năng ai gơmơi ƀu ƀuh ôh jih. Tơdah jih ƀơi anăp glaĭ kơ jih kiăng bưp glaĭ gơmơi năng ai ñu. Yua lĕ Ơi Adai lu hloh jih kiăng bưp kru glaĭ pơ ta anai. Mơi ƀu kru kơnơ̆ng kơ hiăp mơ̆ng tơlơi pơhiăp anai đôč đač. Kâo abih tŭm anŭn. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, tơlơi bơni kơ ƀing gih, anai Ơi Adai, tơlơi čơdơ̆ng ruah râo iâu mă mơi dŏ, jing kơ dŏ phung čơđai anai. Tơlơi mơi dŏ jing kơ anai mơi, mơi tŏ tui, jing kơ klâo čô ñu, jing čơdơ̆ng đĭ mă bruă sang Ơi Adai. Tơlơi čang rơmang, tơlơi jih mơi, yua kơ tơlơi pơgop, tơlơi kơnơ̆ng kơ, jing kơ tơlơi iâu laĭ kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai ñu dă dôm brơi. Jing kơ juh păn čô mơ̆n anai, pơdơ̆ng đĭ, tơlơi sang Ơi Adai lăm tơlơi nglŭm tăng anai. Mă hiam, mă sat, tơlơi biă rai mơ̆ng, jing kơ ƀing gơmơi anai, jing kơ rai. Anai, kâo ăt bơni mơ̆n kơ ƀing gih, či djru rai kơ nam, tam, samơ̆ či djru kơ ană plei pla, kiăng hơ̆k mơak hơbĭt, kiăng ngui hơbĭt, kiăng bưp ƀô̆ hơbĭt, rơnŭk rơnua hơbĭt, mă mông anai mơi bơni kơ ƀing gih, mơi ƀu thâo blang tah, bơni kơ ƀing gih, ƀing gih mă rai jrang pơnam gih, djru kơ met nong ayŏng adơi, ta ană plei pla ñu ta ngui, jing kơ hơ̆k mơak hơbĭt amăng hrơi Noel anai, kâo kơnơ̆ng kơ jing kơ pơhiăp kơ mơ̆ng kơ, bơni kơ ƀing gih. Mơ̆ng yơh Noel, mlam răng keng kơ Khua Yang, ling jang Ơi Adai, adôr tơlơi phrâo hiam. Mơ̆ng yơh Noel, mlam răng keng kơ Khua Yang, anŭn mlam Khua Yang rai dua pơklaih abih bang mơnuih soh. Mơ̆ng yơh, mơ̆ng yơh, mơ̆ng yơh Khua Yang hăng ôh, pap kơ mơnuih amăng lŏn tơnah trŭn rai mơ̆ng plơi Ơi Adai. Mơ̆ng yơh Noel, ană Ơi Adai trŭn hrơi anai, pơ Betlehem, črang ană ngơnum hlŏng lar. Ñu pơhiăp Khua Yang, trŭn jing kar sa čô mơnuih, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ tañ kơkuh kơ Ñu, rai tañ pơ anai kơkuh kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ƀơ̆ng hrăp ƀơ̆n, yơh ngơr ƀơ̆n. Ƀơ̆ng hrăp ƀơ̆n. Đoàn kết, đoàn kết. Đoàn kết một. Hả? Đoàn kết một thôi này. Đoàn kết, đoàn kết. Đoàn kết năm. Đoàn kết chín. Rao, rao jơdơ̆ng đôč jing rao. Yua ñu kơ sang anai ñu kăt kơ tơdơi ñu, kơ lĕ ñu thâo sŏk kơ ñu. Kơ anai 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 hăk anai. Dơ̆ng tĕ kơ siu mĕ, čang kăt. Kâo đŏk hră Yôhan. Yang đoạn 3 câu 16. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hễ ai tin Con ấy thì sẽ không bị hư mất và được sự sống đời đời. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hễ ai tin Con ấy thì sẽ không bị hư mất và được sự sống đời đời. Giăng đoạn 3 câu 16.